يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ونبيك وصفيك وخليلك محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهداهم ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإني أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Тахан вай укх мажлисе ювцаргйолаш йола тема наха юкъе дукха яьржа латташ тема я из. Из малагӀа я аьлча, нахагара из даккха дезаш, цхьа необходимость йоацаш, нахагара декхар даьккхе, из декхар ше йилла йолаш йолча хана чухь из декхар дӀа а ца луш, шийга из дӀадала доллаш вола саг ва аз вувцар. Шийга из дӀадала доллашехь, из ше йилла йолаш йолча хана из декхар дӀа а ца луш, нах кхестабеш, цу декхара болх дунен чухь а, къематден чухь а, Далла хьалхашка а, цунгахьа терко ца еш, из доккха ца хеташ, ай, дӀалургдар из-м, дӀаваккхал, Даьллахь, яхаш, из къамаьл деш, ший декхар дӀадийха волаш вола саг букъанцахьа хьогара ше хӀама дехе санна хала чуоттавеш, наха декхараш дӀа ца луш лелаш болаш бола нах. Декхар доккха дале а, зӀамига дале а. Жабир ибн Ӏабдуллахьас дувцаш хьадис да, رضي الله عنه، قال: Цо йоах: توفي رجل منا فغسلناه وحنطناه وكفناه. Цу Жабир ибн Ӏабдуллахьас йоах, тхона юкъе цхьа саг велар, йоах. Цун дакъа лувчадаь, хоза хьажжа хӀама теха, мерчи делла, хоза из дакъа кийчдаь, Пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم, дӀа а даха, فقلنا, оаха аьлар: تصلي عليه يا رسول الله؟ Укх тха венначоа дакъа ламаз де, аьнна, дакъа кхоачо яа а яь, из дакъа ийца дӀабахаб уж, Даьла Элчанга дакъа ламаз дайта. Из аьнначул тӀехьагӀа Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьалгӀетта, فخطا خطا, тхо царна цу сага дакъа ламаз де аьнна хьаволавелар из. Массайтта гӀа цо баьккхачул тӀехьагӀа юха сеца, ثم قال, тӀаккха Элчано аьлар: أعليه دين؟ Цу венначунга декхар доалий наха дӀадала дезаш, аьнна. قلنا, оаха аьлар, йоах: ديناران يا رسول الله. 2 динар доал цунга наха дӀадала дезаш, 2 динар доалаш веннав из, аьнна. Динар Пайхамара заман чу дошо ахча хиннад из, дирхӀам дото да. 2 динар доал цунга дошо, 2 динар доал цунга наха дӀадала дезаш, аьнна, аьлча, дакъа ламаз де хьавоагӀаш волаш вола Даьла Элча, فانصرف, дӀавахар. صلوا على صاحبكم, оаш шоаш хьаде дакъа ламаз, аьнна. Ше даь дац Пайхамаро наха дӀадала дезаш, декхар доалаш венна волаш волча сага. Оаш хьаде, аьннад. Из аьнначул тӀехьагӀа Элчан асхьабаша сутара ма хиннабий Даьла Элчанга дакъа ламаз дайта. Венначоа дакъа ламаз дайта Элчан асхьабаш сутара хиннаб. Цудухьа Абу Къатадатас, رضي الله عنه, Абу Къатадатас аьлар: الديناران علي، صل عليه يا رسول الله، وعلي دينه. Ва Даьла Элча, цу венначоа дакъа ламаз де, юха ма вала, дакъа ламаз де цунна, цун декхар аз хьатӀаэцаргда хьона, аз дӀалургда хьона цунна хьалхара наха дӀадала дезаш дола декхар, аьнна. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Пайхамаро хаьттар цунга юха: حق الغريم وبرئ الميت منهما؟ Из дӀаэца дезаш волчун хьакъ да из, веннар цу декхарах цӀенлой, аьнна. Хьайна дӀатӀаийцарий Ӏа из? Цу венначоа дӀадала дезаш хьакъ да из, цу венначоа хьалхара Ӏа дӀатӀа ма ийцадий из, веннар цӀенвелар хьона цох, хьайна дӀатӀаийцарий Ӏа из, аьнна, Даьла Элчано хаьттар цунга. قال أبو قتادة, ийцар аз, يا رسول الله, аьнна, дӀатӀаийцар из. ТӀаккха ер хьадис дувцаш вола Жабира йоах: فصلى عليه, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дӀаэтта, цу венначоа дакъа ламаз дир. Абу Къатадатас из декхар цунна хьалхара дӀалургда аз, аьнна, дӀатӀаийцачул тӀехьагӀа, юха тӀахаьтта а хаьтта, убедить ца даьчул тӀехьагӀа дӀаэтта, венначоа дакъа ламаз дир Элчано, صلى الله عليه وسلم. وفي رواية أحمد, имам Ахьмада дувцача риваятагахь укх хьадиса верси, ثم قال, тӀаккха цо дувц цунна, ثم قال, Даьла Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم, لأبي قتادة: بعد الجنازة بيوم, дакъа ламаз даь, саг дӀавеллав, дӀавеллачул тӀехьагӀа на следующий день, шоллагӀча дийнахьа, Абу Къатадат шийна бӀаргавайча, пайхамаро хаьттар цунга: «ما فعل الديناران؟» Ва Абу Къатадат, сехана цу венначоа хьалхара декхар дӀа ма ийцадарий Ӏа? Фу дир Ӏа цу ши динарах, аьнна. Цо дӀадала дезаш доацача шин динарах фу дир Ӏа, аьнна. Абу Къатадата аьлар, رضي الله عنه: «إنما مات أمس», ва Даьла элча, селхан мара венна мича веннав из, дӀаволла, кхоачаш метта даккхий дац дий хьона, дӀалургда аз, аьнна, аьлар цо. Цу дийнахьа из декхар дӀа а денна, е цу шоллагӀча дийнахьа, тӀехьа доагӀаш долча дийнахьа декхар дӀа а денна, فعاد إليه من الغد, на следующий день хьона тӀехьа доагӀача дийнахьа Абу Къатадат хьа а вена, пайхамарга аьлар цо, صلى الله عليه وسلم: «لقد قضيتهما», ва Даьла элча, цу венначунга даьла долаш да уж динар, ши динар, цунна хьалхара дӀаделар хьона аз, аьнна. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар: «الآن بردت عليه جلدته». ХӀанз из декхар Ӏа цунна хьалхара дӀаденначул тӀехьагӀа цу венначун цӀока хӀанз шолдалар-кх из, аьнна. Ӏазапе лаьттав из, хӀанз шолдалар-кх цун цӀока, аьннад цо пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Абу Къатадатага. Цунна хьалхара цо, цу хьадисо хьахайтар фуд, венначоа хьалхара декхар дӀалургда аз, аьнна, хьатӀаэцар, хьатӀаийцад аьнна, доалаш дац из, из декхар дӀаделча, веннар Ӏазапе латте, цу декхарах кӀалхарвоалаш да хӀама да из. Укхаза цхьа хӀама дӀакхетаде деза оаш, декхар доаккхаш волаш вола саг, нахагара декхар доаккхаш волаш вола саг шин тайпа ва. Укхаза вувцар из декхар бахьанца Ӏазапе латт яхаш, укх хьадисагахь вувцаш волаш вола саг, нахагара декхар даьккха а даьккха, из дӀадала шийга доллашехь, уж нах кхестабеш, дӀалургдар из ма яхаш, цу декхара болх атта а хеташ лелаш бола нах ба дӀа, декхар хьадаьккха а даьккха, хьадаккха дезаш хӀама и этта а этта, из декхар хьарча ца деш, пайхамара асхьабаша а, رضي الله عنهم, шоайла декхар дахьий, доахаш хиннаб дий хьона. Из даккха дезаш моттигаш нийсъеннай. Из декхар даьккха а даьккха, дӀадала доаца а доацаш, кӀалвиса воалаш вола саг вац укхаза вувцар, из дӀадала ният долаш волаш, из дӀадала уйла йолаш волаш. Декхар даьккха, цу декхара болх атта хеташ лелаш вола саг вий, декхар долаш вола саг кхеставеш, из цигача аьннад из пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из декхар цу Абу Къатадата цунна хьалхара дӀаденначул тӀехьагӀа: «الآن بردت عليه جلدته». Ва Абу Къатадат, аьлар цо, йоах, хӀанз цу венначун цӀока шолдалар-кх, аьнна, Ӏазап тӀера дӀадаьнна. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «أيها المسلمون», ва бусалба нах, «احذروا من الدين», декхарах кхералаш, из декхар шоашта хьатӀахьарчарах кхералаш. «فالنبي صلى الله عليه وسلم عندما رفض الصلاة على من كان بذمته دين». Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, декхар доалаш венна волаш вола, цун фоарта тӀа декхар уллаш, из венна волаш вола сага дакъа ламаз ца деш, Даьла элча юхавалар бахьан малагӀа дар? «لينبه الأمة على خطورة الدين», укх уммата дӀахайтар духьа декхара болх кхераме болга. «لما فيه من المفاسد على مستوى الفرد والمجتمع». ХӀана аьлча цу декхарагахьа бохамаш доал, отдельно наха а доал, дуккхача наха а доал цох бохамаш. Халахетараш хул цу декхарашта гӀолла дане. Цудухьа цу декхара болх унзара болга хайтар духьа пайхамаро цу декхар доалаш венначоа дакъа ламаз ца деш дӀаваьнна дӀавахав, Абу Къатадата из дӀатӀаэццалца. ТӀаккха вита вац цо, из дӀаделларий Ӏа декхар яхаш, Абу Къатадата из дӀаденнад аз аьнначул тӀехьагӀа, хӀанз цу венначун цӀока шолдалар-кх, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «والإسراع بسداد من قبل فوات الأوان». Кхы а цу пайхамара укх уммата хьахайтар духьа, из декхара болх кхераме болга, цу декхара тӀадоалаш вола саго из декхар шийна тӀера Ӏодаккха цо сихо е езалга хьахайта. Шийна тӀадоалаш дола декхар Ӏодаккха сихо е езалга хьахайта, из валлехь. «فالإنسان مهما عمل من الطاعات لن يدخل الجنة ما دام بذمته دين». Саг мел чӀоагӀа цо тӀаӀаташ даь дале, цо Ӏибадат деш из хинна вале, цун фоарта тӀа декхар, Даьла раьза веш, Ӏибадат деш, хьона Ӏамал еш из хинна вале, цун фоарта тӀа декхар мел уллача хана, ялсмала вахар дӀачуводаш, ялсмален дӀачуводаш волаш вола моттиг соцаяь я цун из декхар бахьанца. «إن الذي يستدين من الناس وينوي عدم الوفاء», хӀанз укхаза вувцаш вар ер ва Ӏазапе латта яхаш. Нахагара декхараш доахаш. «وينوي عدم الوفاء», ше изначально из декхар хьадоаккхача хана, из дӀадала уйла йолаш воацаш, укхунгара из хьадаьккхача дӀа хӀума ший гӀулакх дар ухо яхаш. Из дӀадала уйла йолаш воацаш. «أو ينوي المماطلة», е дӀадала-м воал из, но ше йила йолаш йолча срок чухь дӀадала воаллац, бутт аьннад цо, дий хьона, цхьан шера дӀалелавергвар аз, мер дӀа а ца луш, йоах цо. Иштта хьона е дӀадала безам боацаш, е дӀадала уйла йоацаш, е дӀа ца луш из кхеставергма вий яхаш, иштта нахагара декхар доахаш волаш вола саг, «مع إمكانية الوفاء», декхар дӀадала ший аьттув болаш воллашехь, дӀадала хӀама дале, е йохка хӀама яле, из декхар дӀадала. Ший аьттув болаш волаш, иштта нах кхестабеш волаш вола саг, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم، سماه النبي صلى الله عليه وسلم الظالم, пайхамара из зуламхо ва из аьнна цӀи яьккхай цох. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьннад: مطل الغني ظلم. Декхар дӀадала дола долаш, нахагара декхар даьккха-даьккха, из дӀадала дола долаш, из декхар хьаденна волаш вола саг кхеставеш, цунга бала бахьаш волаш вола саг, цо ха ехкаш, из декхар дӀатӀехьа дахар, укх декхар хьаийцачунгара зулам да из, цо цунна деш дола. Декхар хьаденна волаш волча сага цо деш дола зулам да из. والمطل هو التأخير. Из пайхамара хьадисагахьа, из матлу яхар тӀехьатеттар да из, ханах тӀехьатеттар да из. فمماطلة القادر على السداد وانتحاله الأعذار الكاذبة للتهرب من الوفاء بدينه ظلم منه للدائن وظلم منه للمجتمع. Декхар дӀадала дола долаш, нахагара ахча даьккха, из декхар дӀадала дола долаш, шийга дӀадала доллашехь хьона оапаш бувцаш, цу декхарах кӀалхарвала гӀерташ, шийга дӀадала доллашехь хьона из цо кхеставар. ДӀатӀехьа телефон хьа ца эцаш, наӀарга вахача хьона цӀагӀа вац ала яхаш, сесаг бераш арадоахаш, иштта хьона из лелар, ظلم منه للدائن, декхар хьона хьаденна волаш вола, цу сага хьаденна волаш вола сага зулам деш ва из. وظلم منه للمجتمع, ше вахаш йолаш йолча обществага зулам да цо. ХӀана аьлча, камаьрша волаш вола саг, наха дика де ловш волаш вола саг, цхьаннена декхар делча, шиннена декхар делча, кхоаннена декхар делча, дӀайист мел хиннар хьона оапаш бувцаш хилча, дог дагӀац цунна декхар дала. Наха хьовзамаш ду цо. Берригаш нах цхьатара беце. فإذا كان الغريم غنيا ومطله وسوف به فهو ظالم له، والظلم محرم قليله وكثيره. Из декхар хьарча волаш вола саг, шийга из дӀадала доллашехь, дӀатӀехьа тетташ, кхоана лургда, лом лургда, бутт баьлча лургда яхаш, уж оапаш бувцаш, лелаш волаш вола саг, зулам деш ва из, ший ахча хьаийца волаш волча сага, из зулам хьарам да, Ӏа кӀезига дой да хьарам, дукха дой да хьарам. وقد أتى الوعيد الشديد في الظالمين، قال تعالى, зулам деш болча наха Дала Къуръан чу ваӀид даьй. ВаӀид, угроза я из. Дала ваӀид даьй царна. قال تعالى, Дала йоах: وعنت الوجوه للحي القيوم. Юхьмараш кхоана доагӀаш долаш долча къематдийнахьа юхьмараш хьоастаденна хургья хьона, къахетаме волаш волча АллахӀа хьалхашка хьоастаденна хургья хьона, ӀотаӀа хургья хьона уж юхьмараш. وقد خاب من حمل ظلما. Зулам дахьаш махьшара ара хьавена волаш вола саг декъаза ваьннав из, йоах Дала. Зулам дахьаш вена волаш вола саг. Зулам да Ӏа наха декхар хьарчадаь, дӀа ца луш Ӏа лелабой, хьайга доллашехь. وقال تعالى, Дала йоах: ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. Шух зулам даь волаш волча сага доккха Ӏазап Ӏовштаргда оаха, йоах Дала. Оаш наха зулам дой, доккха дой, кӀезига дой, доккха Ӏазап Ӏовштаргда оаха, йоах Дала. أما العاجز, укхаза вийцар малув аьлча, из Ӏазапе латт яхаш волаш вола саг, нахагара декхар хьахьарчадаь, шийга дӀадала доллашехь, из ший декхар хьаийца волаш вола, из саг кхеставеш, лелаш волаш вола саг ва укхаза, из Ӏазапе латт яхаш вола саг. ТӀаккха укх хьадисагахьа, вай дӀадолалуча хана хьоадаь долаш долча хьадисагахьа, цу хьадисагахьа дийцар 2 динар мара дац. Дошо 2 динар да уж цига дийцар. Из мара кхы декхар даьлла дац цунга. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, بالمؤمنين رءوف رحيم, иман диллача нахаца Ӏимерза ва из, къахетаме ва из яхаш, Дала пайхамар хеставеш, укх лаьтта пайхамарал къахетамегӀа долаш хӀама хинна дац. Иштта къахетаме волаш волча пайхамаро веннача сага дакъа ламаз даь дац, цунга доаллаш дола декхар бахьанца. Из цо дӀадаллалца, цунна хьалхара цу Абу Къатадатас дӀадаллалца. А мишта хургда аьнна хет шоана, цхьа лакха дарже этта саг, балха этта, ваха-ваха хьона боккхийча наьха пенсех ка етташ, берий ахчах ка етташ, да воацаш диса долаш дола сиротий берех ка етташ, цар ахчах ка етташ, наьха хьакъ дуаш вагӀаш болаш болча наха, цар хьал мишта хургда шоана, 2 динар мара доацаш пайхамаро дакъа ламаз де тига воацаш волаш вола саг ваха-ваха наха юрта дале, мехка дале тӀаэтта-этта, наьха хьакъ дуаш вагӀаш вола саг. Цун бакъдар аьлча, ше дувцаш долаш дола хӀамаш дӀа ма латац, хӀана аьлча дог дӀакъовладеннад цун. Сов дукха наьха хьакъ де а деа, дог дӀакъовладенна латт цун, дӀалатац цо уж хьехам. Бакъда ши бӀарг Ӏобувшаваь баьнначул тӀехьагӀа поздно хургда, юха вахийта со яхаш дола къамаьл дий, из поздно хургда. Наьха хьакъ дий, наьха хьакъ кхераме да из. Дала ший хьакъ нахам Дала гешт де тарлу хьона, шийна лой. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Дала шийца ширк деш волаш, цу ширкан тӀара дӀа ца воалаш, латта-латташ венна волаш волча сага хаьдда Дала гешт дергдац аз цу сага, аьннад. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Из ширк доацаш кхы дӀахо саго мел доккхий къинош цо даь дале, мел доккхий къинош цо даь дале, сайна лой гешт дергда аз цунна, сайна лой Ӏазап дергда аз цунна, йоах Дала. Гешт де тарлу хьона Дала ший хьакъах. Но хьай веший хьакъах Дала гешт дергдац хьона, е къинтӀера ваккха веза Ӏа, е цун хьакъ дӀадала деза Ӏа. Ӏа даь долаш дола тоба пайдана дац хьона. ДӀачун къоал даь, цунна хӀама диад Ӏа, дӀачунгара катеха хӀама яхьай Ӏа низагӀа, дӀачун дар лачкъадаь диад Ӏа, дий хьона, дӀачун хьона тӀакхайдав хьо, цун бата хӀама теха Ӏа, дӀачун хьона йоаца цӀи тӀакхелла Ӏа. Наьха хьукъукъаш да уж, уж къинтӀера баха беза, доале хӀама дӀадала деза, дий хьона. Цун хьакъ хьона дӀакъинтӀера ваккха веза дунен чу. Дала ший хьакъах гешт де тарлу, наьха хьакъах аз тоба даьд, Везан Даьла, аьннад, тӀаккха кхоачам бац цунна, дӀатӀаваха, хьай воша къинтӀера ваккха веза Ӏа. أما العاجز, наьха декхар хьарчадаь, из даккха дезаш нийслу из моттиг. ХӀана аьлча декхар ца хьарчаш, хӀара сага нийсдала йиш йолаш да из. Тамаш е езар малагӀа да? Из декхар Ӏодоаккхача хана, из даккха дезаш необходимость я са, яц аьнна Ӏа уйла яр. Делахь декхар доаца доацаш, кӀеззига дола долаш, цу кӀеззига чу кхоачам беш тӀадувха да сога, необходимо долаш дола, даа да сога, мала да сога, гӀийла яле, къе яле, тӀаха машен я сога, из декхар ца доалаш, хӀанз лелаш ма вий со аьнна, из даккха дезаш фуд сона тӀакхаьчар аьнна, Ӏа хьайга хаттар лой, из хьа ца доаккхаш хьо лелача хана, дийца къел тӀа дукха паргӀата хургва хьо. Из декхар фу я аьлча, дийнахьа хьо сийсазвалар да хьона из. Хьона унижени я хьона из. Декхар доалаш вола саг духьал мел кхетача хана, цун хьалхашка е оапаш бувцабала беза хьа, е хьаставала веза хьа цун хьалхашка, е оапаш бувца беза хьа цун хьалхашка, е из воагӀаш бӀаргавайча ада веза хьа. Дийнахьа хьона сийсазвалар да хьона из. Бийсанна са хьахиллалца наб ца еш, уйлаш я хьона уж. Мичара дӀалургдар из, мишта лургдар из, фу дергда хьогӀ аз яхаш. Порядочный саго иштта уйла ю, вешта сагот воацар-м дӀатхьовсар, дий хьона, дӀалургдар из мели. أما العاجز عن الأداء, декхар дӀадала доацаш волаш вола саг. Даьккхад цо из. Из декхар даьккхачул тӀехьагӀа дӀадала доацаш волаш вола саг, فلا يعتبر ظالما, зулам деш вац из. Цо дер зулам дац. ДӀадала доацаш кӀалвисавар аьнна. بل هو معسر, хала воал из, халча этта саг ва из, хала воал из. Да, бер цамогаш хинна дале, е шийна операци ена дале, цхьа даккха дезаш декхар, цхьа необходимость отт сага. Цига чу цо из даьккха дале, из дӀадала доаца доацаш, из эттачул тӀехьагӀа, из муӀсир ва, хала воалаш саг ва из. Нагахьа санна цу сага декхар дӀа а денна, цунга из доацилга ховшшехь, цунга из доацилга хьадалахь са декхар, цо из дӀа малх Ӏочу ма бузийталахь са декхар хьадалахь, ай, дац цунга, мича да деза цо из? Декхар дӀаденна волаш вола саго цун низ бар харцахьа да. Цунна из декхар дӀадала дезаш йола ха хьатӀаэттача, цунга из дала доацилга ховшшехь хьона хьада яхаш, из готта ца веш, цунна ха ялар, кӀезига из паргӀата валлалца цунна отсрочка ялар, из важиб да декхар дӀаденна волаш волча сага. قال الله تعالى, Дала йоах: «وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة». Нагахьа санна Ӏа декхар дӀаденна волаш вола саг, дӀаденна дӀаийца волаш вола саг, из халча этта вале, хьадала доацаш ва из ше аьннача хана чухь. Е хӀанз дац цунга, дий хьона. Сабар де сона аьнначул тӀехьагӀа, дий, цун декхар, цу декхара из хьада яхаш, цун низ ца а беш, цунна е декхар тӀара Ӏоваьнна, е деррига декхар дита, е хьона бутт баьлча хьадала цунга деце, сабар дергда аз кхы а, шин бетта, кхаь бетта аьнна, цунна ха ялар хьона важиб да. Важиб да хьона цунна ха ялар. Цунга доацаш хилча, мичара дахьаргда цо из? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро йоах: «أيما رجل تدين دينا وهو مزمع على أن لا يوفيه إياه لقي الله سارقا». МоллагӀа бусалба саго сагагара декхар хьадаьккхача, из декхар хьадоаккхача хана из дӀалургдоацаш уйла йолаш волаш, дӀадала безам болаш вац из, ше, главный, цунгара из декхар дӀа оапаш бийца, дӀаӀехаваь, из хьадаьккхача, дӀа ма лургдар, дӀакхеставергвар аз яхаш, из уйла йолаш декхар хьадаьккха волаш вола саг кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Далла духьал кхетаргва из, къоал даь волаш, къу волаш аьнна. Наьха хӀама диа, къоал даь волаш. «فهل يرضى المسلم أن يكون ظالما وسارقا؟» Бусалба саг раьза вий, наьха декхар диа а диа, Далла хьалхашка зулам даь волаш хьо тӀавахара, е къоал даь, наьха хӀама диа, къу ва аьнна хьо тӀавахара раьза вий хьо? Из пятно тӀа а йолаш Далла духьал оттара раьза вий хьо? «بل اسمع إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يحدثنا عن الشهيد الذي حباه الله تعالى بمكارم الهدايا والعطايا ورفعة المنزل فوق كل الخلق ما عدا الأنبياء والمرسلين». ДӀаладувгӀалахь Даьла Элчан хьадисага, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро хьадувцаш долаш долча хьадисага ладувгӀалахь. Из хьадис пайхамаро дувц хьона, шахӀид волаш, Даьла наькъа тӀа тӀом беш венна волаш вола саг. Из вувц хьона укх хьадисагахь. Дала ялсмален чухь дукха ниӀматаш денна, Дала сий долаш йола, ялсмален чухь эггара лакха йолаш йола, кхы дӀахо долаш долча халкъа енна йоацаш йолаш йола лакха моттиг, лакха даржа ялсмален чухь денна, Пайхамарашта, ер пайхамарашта, элчашта, царел кхаьча доацаш да, цар дарже вац из, кхы дӀа хӀама мел долча халкъа дарже, лакхагӀа дарж денна волаш вола, шахӀид волаш волча сага, цунах пайхамара деш дола къамаьл. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة 100 درجة. Ялсмален чу 100 дарж да шоана, йоах, 100 дарж да, йоах, ялсмален чу. أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله. Даьла наькъа тӀа жихӀад деш, Даьла наькъа тӀа тӀом беш байна болаш болча, е тӀом беча наха Дала кийчдаь долаш да даржаш да уж. ما بين الدرجتين, уж 100 дарж мел да аьлча, хӀара шин даржа юкъера боарам, كما بين السماء والأرض, сигаленеи лаьттанеи юкъера юкъ миссел цаӀ шоллагӀчох отличаться деш, лакха даржаш да уж, 100 дарж да уж, Дала ялсмален чу кийчдаь. قال صلى الله عليه وسلم, пайхамара йоах: للشهيد عند الله تعالى, шахӀид волаш волча сага кийчдаь даржаш да уж, 100 дарж. Цхьаькха хьадисага йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم: للشهيد عند الله تعالى ست خصال. ШахӀид волаш, венна волаш волча сага Дала цунна ялх хӀама деннад: يغفر له في أول دفعة. ТӀом беш из волча хана эггара хьалха цун герз хьакхийтта, цун дегӀацара цӀий кӀеч аратохарца Дала гешт дир цунна. ويرى مقعده من الجنة, ший са хьалдалалехь ялсмален чу Дала шийна кийчъяь йолаш йола фусам Дала дӀабӀаргагойтаргья цунна. ويجار من عذاب القبر, каша Ӏазап хургдац цунна. ويأمن من الفزع الأكبر, эггара чӀоагӀа болаш болча кхерамах кхоана къематдийнахьа тешаме хургва из. فزع الأكبر яхар малагӀа да? Сирата тӀехьаваьнна, мизан тараза тӀа оттаваь, тептараш хьадийкъа, юххера а Дала хьона вердикт, хьона хьакхайкаеш йолаш йола ха я из, فزع الأكبر, эггара чӀоагӀа кхерам бола. ДӀачувкъаш жожагӀате аьнна Дала хьога оалаш йолаш йола ха я из. Цу хӀаманах Дала тешаме вергва шахӀид, Дала жожагӀате вахийта аьнна аргдац из. ويوضع على رأسه تاج الوقار. Цун сий деш, из лоархӀаш, тадж яхаш йола корона я из, тадж. Из тӀатулларгья цунна. الياقوتة منها خير من الدنيا وما فيها. Цу таджах йоалаш йолаш йола цхьа жовхӀар, цун мах укх дуненал, укх дунен чу мел долаш долча хӀамал дика хоза мах болаш хургда из, йоах. ويزوج 72 زوجة, шахӀид волаш венна волаш волча сага хургдола дикаш да уж. Кхы цунна фу хургда аьлча, 72 хьурул-Ӏийн мехкарех, 72 йоӀ цун сесаг ергья Дала. 72 йоӀ. ويشفع في 70 من أقاربه. Ший гаргара нахах кхоана къематдийнахьа Далла хьалхашка шафаӀат де, уж беха йиш йолаш, ший гаргара нахах 70 саг лургва цунна Дала. ШахӀид волаш венна волаш вола саг. Мел доккха даржаш да из, шахӀид волаш волча веннача сага Дала кийчдаьраш. ومع كل هذه الفضائل, уж мел долаш дола дозалаш шийна денна долаш, шахӀид волаш венна волаш волча сага, إلا أنه لا يدخل ما دام بذمته دين, из фоарта декхар уллаш мел волча хана Дала ялсмале вахийтаргвац-кх из. Соцаргья-кх цун моттиг, из декхар цун тӀера Ӏодаккхалца. حتى يقضى عنه دينه. هنا رجل قال للنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар волча веа вена цхьан къонахчо аьлар: يا رسول الله, ва Даьла элча, أرأيت إن قتلت في سبيل الله يكفر عني خطاياي؟ Ва Даьла элча, Даьла наькъа тӀа дӀаараваьнна со тӀом беш венначул тӀехьагӀа са мел долаш долча къиношта гешт дергдий сона, аьнна. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар: نعم, хьа къиношта гешт дергда, إن قتلت في سبيل الله, хьо Даьла наькъа тӀа тӀом беш вий, وأنت صابر, сабаре а волаш, محتسب, Даьлагара маьлага дог доахаш а волаш, مقبل, моастагӀчоа тӀаводаш а волаш, غير مدبر, царех кхеравенна ведда воацаш, иштта хьо гӀазот деш волча хана хьа мел долаш долча къиношта гешт дергда, аьлар пайхамаро. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, из ше жоп денна ваьнначул тӀехьагӀа пайхамаро аьлар: كيف قلت, хьавел, аьлар, юха хьаала, мишта аьлар Ӏа? قال, цу саго аьлар: أرأيت إن قتلت في سبيل الله أيكفر عني خطاياي؟ Ва Даьла элча, Даьла наькъа тӀа со тӀом беш волаш лай, са къиношта гешт дергдий аьнна хаьттадар аз хьога. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар: نعم, гешт дергда хьона, وأنت صابر, хьо сабаре а волаш, цу гӀазота латте, محتسب, Даьлагара маьлага дог доахаш а волаш, مقبل, моастагӀчоа духьал тӀаводаш а волаш, غير مدبر, кхеравенна юхавийрза а воацаш, хьо водача хана Дала гешт дергда хьа мел долча къиношта, доаккхийчарна, зӀамигачарна, إلا الدين, декхар мел доацар. Тхьовра хьадисагахь декхар хьадаь дацар элчано, юха цунна жоп луча хана декхар мел доацача къиношта гешт дергда хьа доаккхийчарна, зӀамигачарна, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. فإن جبريل قال لي ذلك. Жабраил малайко хӀанз хоам бир сога, аьнна. ШахӀид волаш венна сага гешт дергда хьона деррига къиношта, декхар мел доацачоа, аьнна, Жабраил малайко из хоам бир сога, аьнна, аьлар цо. ШахӀид волаш ва, венна волаш вола саг, ший фоартан тӀа наьха декхар доалаш венна волаш вола саг, из ялсмале гӀоргвоацаш хилча, цун хьалхара декхар бисача варасаташа дӀадаллалца, فكيف بحالنا, вай хьал мишта хургда аьнна хет шоана. ШахӀидага из кхоачаргдоацаш хилча, вай хьал мишта хургда, أيها الناس, ва нах. فيا من تتساهلون بالديون. Ва наьха декхараш хьарчадаь, ай, дӀалургдар из-м яхаш, цу наьха декхараш сагот воацаш лелаш болаш бола нах. وتأخذون أموال الناس, наьха рузкъаш хьаийдеш, уж дуа дуаш. وأنتم لا تريدون السداد, из наьха декхар дӀадала уйла йоацаш долаш. والوفاء. اسمعوا إلى نبيكم صلى الله عليه وسلم يقول, пайхамаро яхаш долаш дола дешага ладувгӀал: من أخذ أموال الناس يريد أداءها. Пайхамаро йоах шоана, наьха декхар хьаийца волаш вола саг, уйла йолаш волаш, из дӀадала аьнна, ше аьнна йолаш йолча хана чухь, сай низ ма кхоачча, из дӀадала хьожаргва со аьнна, из дӀадала уйла йолаш, из декхар хьаийца волаш вола саг, أدى الله عنه, Дала хьона хьалхара дӀалургда хьона из. ВаллахӀи, Ӏа наьха декхар хьаэце, из дӀадала уйла йолаш, кӀезига совесть хила ма езий сага, Даьлах кхерар дӀадаьлча а. Из дӀадала уйла йолаш волаш, наьха декхар Ӏа хьаийцачул тӀехьагӀа, тахан кхоана хьона из дӀадала хьога деце, хьа из дӀадала уйла хуле, Даьла духьа хьона, Дала хьона цунах бахьанаш кийчдергда ма ду хьона, из декхар тӀера Ӏодаьккха, из дӀадала Дала бахьан кийчдергда ма ду хьона, вӀалла хьона дагадоацача оагӀорахьа. Наьха декхараш хьаийца, из дӀадала уйла йолаш волча сага, цунна хьалхара Дала дӀалургда из, йоах, Дала бахьанаш кийчдергда хьона из декхар дӀадала. ومن أخذ يريد إتلافها أتلفه الله. Наьха декхар хьаийца волаш вола саг, из дӀадала уйла йоацаш волаш, лургдац аз яхаш, наьха из декхар доаллаш вола саг, кхеставеш, Ӏехавеш, оапаш бувцаш, дӀадала шийга доллашехь лелаш волаш вола саг, Дала дунен чухь воавергва из, къематдийнахь воавергва из. Къематдийнахь из мишта воавергва хьадувца догӀа. فاتق الله أيها المماطل. Ва наьха декхар дӀа ца луш лелаш волаш вола саг. Вай вувцар хӀанз укхаза, из дӀадала дола долаш, дӀа ца луш лелаш вола саг ва шоана вувцар. Наьха декхар дӀа ца луш лелаш волаш вола саг, Даьлах кхералахь, واعلم, хьона хилалахь, أن الدين أمانة, Ӏа нахагара хьаийца долаш дола декхар аманат да хьона, хьох тийша хьаденнад хьона цу саго, хьа къамаьлах тийша дӀалургма дий аьнна. والله تعالى يقول, Дала йоах хьона: يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Далла тийша болх ма белаш, Даьла Элчанна тийша болх ма белаш. Шоайла юкъе цхьанне шоллагӀчунна довериться дича, цхьанне шоллагӀвар тешаме вича, шоайла юкъера тешам боа ма белаш, тийша белхаш ма делаш. Ха ма хой шоана из тийша болх болга. Из наьха хьукъукъаш доахкаш волаш вола саг, наьха дӀадала дезаш хьукъукъаш доахкаш болаш бола нах, къематдийнахьа цунна фу хургда аьлча, ше мел даь долаш дола дикагӀа варгва из. Дала Ӏазапе оттавергва из, ше даь доацаш долаш долча къиношца цхьана. Пайхамаро цхьан дийнахьа, صلى الله عليه وسلم, Ӏохайна вагӀача хана аьлар: أتدرون من المفلس؟ Муфлис малув хой шоана, аьнна. Муфлис яхар дукха базараш, ахчаш, рузкъаш леладаь, масса долча хӀамах ваьнна, Ӏохайна волаш вола саг ва-кх из, обанкротиться даь ваха волаш вола саг. أتدرون من المفلس؟ Муфлис малув хой шоана, аьнна, пайхамара аьлча, асхьабаша аьлар: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. Ва Даьла Элча, муфлис оал-кх вай, цхьаккха хьона рузкъа хӀама доацаш, ахча доацаш, ший мел долча рузкъах ваьнна, къайвийрза волаш волча сагах, обанкротиться даь дӀавахача сагах оал-кх вай муфлис аьлча, тӀехьагӀа пайхамара аьннад: аз вувцар-м из муфлис вац шоана. Из банкрот ваха саг вац шоана, аз вувцар оаш кхетавеш вар. إن المفلس من أمتي, са умматах волаш вола муфлис малув хой шоана, аьннад пайхамаро. من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа дукха даь ламазаш долаш, парз ламаз дӀадаьлча дӀахо суннаташка совваьнна, дукха хьона тийна закат долаш, дукха кхаьба суннат марха долаш, парз дӀадаьлча, дукха дуненахьа чӀоагӀа дукха Ӏамалаш яь волаш, кхоана къематдийнахьа воагӀаргва хьона из. Бакъда цунца цхьана иштта дукха Ӏамалаш яь йолашехьа, يأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وضرب هذا وسفك دم هذا. ДӀачун рузкъа диа, дӀовчун бата хӀама теха, дӀовчун йоаца цӀи тӀакхелла, дӀовчун цӀий Ӏомохкадаь, Ӏовчун йитта, дуккха разный хьукъукъаш доахкаш, кхоана къематдийнахьа воагӀаргва шоана из. Хьабоалабергба Дала, цу сага декхараш даьхка болаш бола нах, декхархой хьабоалабергба, дӀадеха шоай хьакъ, аргда Дала. ДӀадала дий укхунга, цхьаккха хӀама дац укхунга дехар. Шоай хьакъ вокхар дӀадийгӀачул тӀехьагӀа, فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته. Укхо даь долаш дола ламаз дӀалургда, мархан маьл дӀалургба, закатан маьл дӀалургба, дӀалургда наха, цар дӀадехаш долаш дола хьукъукъаш, ший мел долча диках варгва из. ДӀадехаш декхархой кхы бола болаш, но ший мел долча диках ваьнна, кхы дӀадала хӀама доацаш ер висача фу хургда? فإن فنيت حسناته, укхун дикаш кхоачаденначул тӀехьагӀа, أخذ من خطاياهم, цу наха даь долаш дола къинош хьаийца, укхунна хьатӀатайса, فطرحت عليه ثم طرح في النار, цул тӀехьагӀа жожагӀате вахийтаргва из, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Йоккха банкрот еций из? Ӏайха даь долаш долча диках хьайна Далла гарга хьона доккха дика Дала кийчдаьд мотташ, духьал вода хьо, хьай мел долча диках ваьннав хьо, декхар дӀадийхачул тӀехьагӀа хьа мел дола дикаш дӀалургда, уж кхоачам боацаш, Ӏа даь доацаш долаш дола къинош хьона хьатӀадехка, хьо жожагӀате вахийтаргволаш хилча, йоккха банкрот еций из? Мишта хургда тӀаккха наьха хьукъукъаш дуа а дуаш багӀаш болаш болча наьха хьакъ, наьха болх мишта хургба кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа? وهل تستطيع يا أخي, са воша, اسأل نفسك سؤالين. Хьайга ши хаттар лелахь, хье декхар деха сагага дӀавахалехьа, хьайга ши хаттар лелахь. ما مدى حاجتك لهذا الدين؟ Хьанехк аьле, хьайга алалахь, декхар даккха ма воде хьо. МалагӀа необходимость я хьа из даккха? Необходимость йолаш хул, тхьовра аз ма аллара, бер ца могаш хилий хул, операци е езаш хул, цӀа даьгий хул, дий хьона, чуха моттиг йоацаш хул, необходимость я-кх из. А цхьабола нах ма бий вайна декхараш доахаш, дий хьона, да, хьалчагӀашкахьа необходимость яхаш а, перебор яхаш ши хӀама я. Дала хьона хьа де дезаш необходимо оттадаьр да, дӀахо Ӏа переборщить деш дола хӀама да. Хьай де дезачул тӀехьа доахаш дар исраф да. Хьан йоах хьога, Дала аьнначул совгӀа хьона хьалчагӀа декхарашта ах хьан йоах хьога? Мишта доаккх Ӏа декхар, дий хьона, тӀехьа яьнна йолаш я телефон эца воалл хьо, сагагара декхар доаккх Ӏа, фуд хьа из телефон эца езаш? ДӀа море дехьа-сехьа хьона заграница салаӀа вода хьо, ваха а ваха, декхар мишта доаккх Ӏа цу моча хӀамашта? Эхь дац, дий хьона, цу моча хӀамашта декхар сагагара дахар. Цудухьа Ӏайха сагагара декхар даккхалехьа, хьайга хаттар лелахь, ши хаттар. Из декхар даккха дезаш фуд хьона тӀаэттар аьле, хьайга хаттар лелахь. ШоллагӀдар: وهل ستستطيع وفاءه ورده أم لا؟ Дика да хьадаьккхар Ӏа из, дӀадолалургдий хьона из? ДӀадолалургдий хьона из аьле, хьайга ши хаттар ле. Даккха дезаш ва хьо из декхар, е дезаш вац? Из доацаш обойтись долаш ва хьо, вац хьо? ШозлагӀа долаш дола хаттар: Ӏа из хьадаьккхачул тӀехьагӀа дӀадолалургдий хьона из аьле, из ши хаттар Ӏалой, цул тӀехьагӀа, ثم بعد ذلك قرر, цул тӀехьагӀа хьай решени хьаелахь: هل ستستدين أم لا, доаккхаргда аз декхар, доаккхаргдац аз аьнна. Цул тӀехьагӀа хьайга яа хьай решени. من أخذ أموال الناس يريد إتلافها, наьха рузкъаш хьаийца волаш вола саг, из доаде уйла йолаш, декхар дӀалургдоацаш уйла йолаш хьаийца волаш вола саг, أدى الله عنه, Дала цунна хьалхара дӀалургда из, Дала оттаду ергья цунна из декхар хьацӀенле, бахьанаш кийчдергда цунна Дала. ومن أخذ يريد إتلافها, из наьха декхараш доаде уйла йолаш вола саг, أتلفه الله, Дала воавергва из. Дала воавергва из. Тхьовра вай дийца долаш дола хьадис дий, кхоана къематдийнахьа декхар доаллаш болча нахаца расчёт даь ваьлча, цар къинош хьатӀатайса, жожагӀате чуводаш хилча, Дала воавар деций из? Цудухьа из декхар доахкаш болаш бола нах иштта бар яхаш, из дӀадала декхар долаш, Дала дунен паргӀато яь болаш бола нах, Дала таро, рузкъа хьаденна болаш бола нах, цхьанне-шинне из хӀама даьдар аьнна, масса болча наха иштта бӀара а хьежаш, а, сага декхар лургдац, аз гӀалгӀачоа декхар лургдац яхаш, цхьа гӀалгӀачоа декхар ца даллал хьона кхыча къама декхараш дала кийча волаш дий, сел цхьа иштта дог чӀоагӀдала мегаргдац сага. Декхар Ӏа дӀалуш болаш бола нах баш-баш ба, цаӀ-шиъ хьона эхь доацаш нийсвеннар а берригаш бац иштта. Цхьан шин саго из декхар хьашт доацаш дийхадар аьнна, кӀалвиса воагӀаш вар ва хьо волча. ХӀана аьлча, из декхар Ӏа далар мандуб да йоах Ӏаламнаха, суннат да хьона из декхар Ӏа далар. Суннат да хьона из декхар Ӏа далар. وذلك من الإحسان, дика даьчарех ва хьо. Из декхар Ӏа лой, дика даьчарех ва хьо. ХӀана аьлча, فيدخل في عموم قوله تعالى, Даьла дешаца чу воагӀа хьо. Дала йоах хьона Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأحسنوا, дика делаш, йоах Дала. Дика делаш наха. إن الله يحب المحسنين. Шо дика деш хуле, Далла дукха дезаргда шо, йоах. Далла дукха беза, йоах, дика деш бола нах. Хьайга декхар даккха вена волаш волча сага сел дог чӀоагӀделлий ца а вагӀаш. Дог чӀоагӀделлий ца а вагӀаш, декхар ле, Ӏа дика хӀама дой, Далла дукха везаргва хьо, йоах Дала Къуръан чу. ولقول النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро йоах: من نفس عن مؤمن كربة. Хьога декхар даккха воагӀаш волаш вола саг вагӀац из геттара ше халча эттача мара, дукхагӀа долча хьале. Геттара чӀоагӀа ше халча эттача мара вагӀац из. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا. Дунен халонех цхьа хало иман диллача сага хье бахьан этта Ӏа тӀера дӀааййой, хьо бахьан этта иман диллача сага тӀакхаьча йолаш йолча дунен халонех цхьа хало Ӏа тӀера дӀааййой, نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. Къематден халонех цхьа хало тӀера дӀайоаккхаргья хьона. Иман диллача сага ши хало Ӏа дӀааййой, Дала ши хало дӀайоаккхаргья хьона къематден халонех. Дунен халонашца йистачул тӀехьагӀа къематден йолаш йола халонаш йоаккхий шоана. Берий кортошка айлаболаш дола ди да шоана из. Къематден халонех Дала цхьа хало дӀайоаккхаргья яхар доккха хӀама да, дунен чу халча этта волаш волча сага хье бахьан этта цхьа Ӏа оттайой. ДӀахо цу хьадисагахьа: ومن يسر على معسر يسر الله عليه. Халча этта волаш волча сага, дунен чу халча этта волаш волча сага, цунна Ӏа оттайой, хьайгара эшаш долча, Ӏа дича хургдолаш долча хӀаманца декхар лой а, ваха дош аьнна хьо йистхила везаш вале а, кӀезига хьай авторитет йолча метте дӀа а ваха, Ӏа хӀама аьннача метте, цхьа хӀама сага тӀадоагӀаш дола зулам юхадаргдолаш дале, хьай оагӀорахьа хье бахьан этта цу сага Ӏа оттайой, يسر الله عليه في الدنيا والآخرة, Дала отто ергья хьона, дунен чухь ергья хьона отто, къематден чухь ергья хьона. Дунен чухь отто ергья хьона, Ӏа цу сага отто ярах къематден чухь шозза. ДӀахо цу хьадисагахьа йоах: ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. Иман дилла волаш вола саг, бусалба саг, гӀалат ца воалаш саг вац. كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Адам дезал берригаш гӀалат боалаш ба, къинош карагӀдолаш ба. Бакъда царел дикагӀбараш шоайгара гӀалат даьлча, шоайгара къа даьлча, тоба деш бараш ба, йоах. ТӀаккха гӀалат ца доалаш саг вац, сагагара цхьа гӀалат даьлча, пайхамаро йоах: ومن ستر مسلما, иман диллача сага цхьа гӀалата тӀакхаьчав-кх хьо. Хьона мара ховш а дац из гӀалат. Е хӀама кхы ма делахь, аьле, цунна насихьат де, из эйла къе ца воаккхаш. ومن ستر مسلما, цунгара хьайна дайна долаш дола гӀалат Ӏа дӀахьулдича, ستره الله في الدنيا والآخرة, Дала хьох долаш дола гӀалат дӀакъайлахьоргда хьона, дунен чухь хьоргда хьона, къематдийнахьа хьох долаш дола гӀалаташ махьшара ара халкъа хьабӀаргадайта ирча воаккхаргвац хьо. Дала къайлахьоргда хьа гӀалат а, бусалба сага гӀалат Ӏа къайладаьхьача. والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Даьла ший лаьна гӀо деш соцаш вац шоана из лай ший вешийна гӀо деш мел волча хана. Хьо хьай вешийна гӀо деш мел волча хана Дала гӀо ду-кх хьона. ТӀаккха кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цхьа миль расстояние мара йоацаш малх ӀотӀабоалабаь, нах шоай дегӀах Ӏоухаш долаш долча хьоцарал, шоай къиношка хьежжа уж хьоцарал латтача хана, саг латтача метте 70 дола миссел лаьтто Ӏочудиа из хьоцар хургда аьнна, Даьла Элчано аьннача хана, صلى الله عليه وسلم, ӀотӀабоалабаь из малх болаш, ӀотӀабоалабаь из малх болаш, махьшара ара халкъ латтача хана, хьокхаш шийла мух боацаш, тохаш шийла фо долаш, кондиционер йоацаш, дӀакӀалвала Ӏи долаш моттиг йоацаш, махьшара ара халкъ латтача хана, من أنظر معسرا أظله الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Декхар дӀа а денна, из хьадала доацаш халча этта воаллаш волча сага, цун декхарах гешт даь, дала дезац хьона, аз мукъаваьнна тара хьо аьнна, е гешт даь, е хьона хӀанз хьадала деце, аз кхы а хала хьона аьнна, цунна ха енна волаш волча сага, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цу махьшара ара халкъ латтача хана, Даьла Ӏаршан мара дар, Даьла Ӏаршан дар мара Ӏи доацача дийнахьа, цу Ӏаршан кӀал Ӏийнеш латтаргйолаш йолча тоабанах цу юкъе хургва аьннад, декхара гешт даь, е декхара отсрочка енна волаш вола саг, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа иштта деза да из. Укхун оагӀорахьа декхар дӀаденна волаш волча сага, кӀезига из халча этта волаш волча сага, цунна уступка ахар, вокхо ший ханнахьа хьадалар. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم, бусалба саго, цхьа бусалба саг ма вац, يقرض مسلما قرضا, бусалба сага цо юхалург хӀама делча, юхалург хӀама делча, مرتين, цо шозза лой, إلا كان كصدقتهما مرة. Цкъа хьона шозза Ӏа юхалург хӀама даларе, Дала дӀаязду-кх хьона из, юхадоагӀаргдоацаш ма лой, луш да сагӀа, юхалург мишта лу сагӀа. СагӀа денна, цкъа сагӀа денна царна маьл дӀаязбу хьона, шозза Ӏа денначул тӀехьагӀа юхалург. Юхалург шозза денна долаш долча, деннача хӀамах цкъа сагӀа денна царна Дала маьл язбу хьона. تقول عائشة, е хера, къамаьл чакхдоалаш, Ӏайшата хьадис дувцаргда вай. تقول عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها, Ӏайшата йоах: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر التعوذ من المغرم والمأثم. Даьла Элчано: اللهم إني أعوذ بك من المغرم والمأثم, яхаш, дуккха дуӀа дора цо, йоах. فقال, тӀаккха: «Ва Даьла Элча, — аьнна хаьттар, йоах юхе багӀачар, — ма чӀоагӀа дуӀа из де хьо, Везан Даьла, декхарах лоравелахь со, Везан Даьла, къа хургдолаш долча хӀамах лоравелахь со», — яхаш, ма дукха дуӀа из дуӀа, аьнна, хаьттачул тӀехьагӀа пайхамаро аьлар: إن الرجل, саг, إذا غرم حدث. Саго сагагара декхар даьккхаре, حدث فكذب, къамаьл дергда цо, оапаш бувцаргба цо. Мунафикъ сага куц да из, ше къамаьл деча хана оапаш бувцар. Са декхарах лоравелахь со, Везан Даьла, декхарах лоравелахь со, яхаш, аз дукха сенна дех аьлча, саго сагагара декхар даьккхача, из декхар цу саго дӀадийхачул тӀехьагӀа къамаьл дӀадергда цо цунга, оапаш бувцаргба цо. ХӀана аьлча, аз кхоана лургда хьона, лом лургда хьона, яхаш, оапаш бувц цо. Мунафикъ сага куц да из, къамаьл деча хана оапаш бувцар. ووعد فأخلف. ВаӀда дергда цо, аз цу хана дӀалургда хьона из, яхаш, оапаш бувцаргба цо ший къамаьла юкъе, ше яь йолаш йола ваӀда, ше аьнна долаш долча хана чухь из дӀалургдац цо. ВаӀда йохаеш хургва из. Шаккхе мунафикъ куцаш да уж. Цудухьа пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цу декхарах чӀоагӀа лоравеннав. Абу СаӀидин аль-Худрийс дувцаш хьадис да, Абу Умаматах. Из Абу Умамат цхьан дийнахьа маьждиге ваьгӀав из Ӏохайна. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, маьждиге хьачуваьнначул тӀехьагӀа из вагӀаш бӀаргавайча: «Ва Абу Умамат, — аьннад цунга пайхамара, صلى الله عليه وسلم, — ай, фу деш ва хьо ламаз ха йоацача хана укх чу вена? Ламаз ха йолча хана ламазе вена вагӀаш ма хулий. Ламаз ха йоацача, ха мича вена, фу деш ва укх маьждига чу?» аьлча, Абу Умамата аьннад: «Ва Даьла Элча, — аьннад, — гӀайгӀанаши саготонаши декхарашка кӀалвитав со», — аьнна. Наьха декхараш доахк сага дӀадала дезаш. Декхараш доахк сага дӀадала дезаш. Цу декхарашка кӀалвитав со, уж мичара дӀалургда хьо яхаш, цу уйлаш еш, уж цу уйлашка кӀалвитав со, аьнначул тӀехьагӀа пайхамара аьлар цунга, صلى الله عليه وسلم: «Аз цхьа дуӀа хьех хьона, — аьлар цунга. — Аз цхьа дуӀа хьех хьона, из дуӀа Ӏа дечул тӀехьагӀа Дала хьа гӀайгӀанаш, саготонаш тӀера дӀа а йоахаргья хьона, хьа декхар дӀалургда хьона». «Хьех сона», — аьнна, цо аьнначул тӀехьагӀа: «اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال», яха дуӀа. Крепость мусульманина тӀа да из дуӀаш, дий хьона. Везан Даьла, со хьоца лоралу, дий хьона, мекъалах лоралу со, кхерарах лоралу со, декхарах лоралу со, яхаш дуӀа да из, чулоацам болаш дуӀа да из. Из дуӀа хьийхар сона, йоах Абу Умамата, Даьла Элчано хьийхар сона из дуӀа. Из дуӀа деш хьона ха яьккхар аз, йоах, аз Даьлах дув ма буъ, йоах. ففعلت ذلك, цу Элчано хьийха долаш дола дуӀа аз дича, فأذهب الله عز وجل همي, уж уйлаш еш хьона, уж сагот деш вар со, уж саготонаш тӀера дӀа ма яхар сона, وقضى عني ديني, декхар дӀадала Дала бахьан ма оттадир сона, йоах. Цхьаькха декхар саг кӀалхарвоалаш долча бахьанех дуӀа да: «اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك». Из дуӀа да. Саго искренне, Дала шийна цунах мел лургболга ха а ховш, Дала шийна гӀо дергдолга дог тийша а волаш, из дуӀа деш волаш, кхы а шийгара бахьанаш хьалеладеш волаш, саг Даьлаца ший дог хетта хуле, Дала вӀалла шеко а йоацаш, цу сага новкъостал дергда. ТӀаккха Лукъманул Хьакима аьннад: «نقلت الصخر», аьннад цо. «يا بني», са кӀаьнкага аьннад цо, «نقلت الصخر», букъа тӀа ехкаш йоаккхийча хараш доаккхий кхерий текхадаьд аз. «وحملت الحديد», дӀагӀертача хьалъайде хала долаш дола аьшк хьалъайдеш дӀакхихьад аз. «فلم أر شيئا أثقل من الدين», декхарал хала долаш дола са букъа тӀа хӀама токхадаьдац аз, йоах Лукъманул Хьакима. Цудухьа декхар хала хӀама я. Лоацца аьлча, итог хьаеш укх къамаьла, декхар хьоарчаданза варгвоацаш саго хьоарчаду декхар. Из бусалба наха юкъе хила дезаш долаш дола хӀама да из. Из дӀадала уйла йолаш хьоарчаду цо из, но цхьацца бахьанаш этта-этте дӀадолалац цунна из. Из дӀадолалуш ца хилча, цун хьал хьайна довзаш хилча, лоалахошта вовзаш, лоалахо къе воаллга, хала воаллга, хьада са декхар яхаш, цун низ ма бе, ха яа оале, ха ле. Делла дӀадолалац сона, из хьадда моттиг яц, къинтӀера вала сона цу декхара аьлча, дӀакъинтӀера вала мел хургба хьона, цу ахчах тийша латташ хьа хӀама деце. Цига дер хьона, из саг Далла хьалхашка зуламхо а вац. Из декхар долаш лай, зуламхо вац из. Бакъда наьха декхар хьаийца, из дӀа ца луш, кхеставеш, оапаш бувцаш, бахьанаш лехаш, из дӀадала уйла йоацаш волаш вола саг Дала дунен чухь воавергва из, къематдийнахьа воавергва из. Къахетаме волча АллахӀо Даьла, наьха хьакъах кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цӀена долаш Далла духьал оттадолда. أقول قولي هذا. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.